Halo Gio, selamat siang. Baru bangun dia guys. Tuh langsung nonton Cocomelon dia tuh. Ya lama-lama udah kayak Cocomelon aku lihat. Gionya lagi batuk pilek hari ini. Jadi badannya kurang fit tuh, batuk-batuk dia. Batuk-batuk. Ini semua benda atau apapun itu dimasukin semua ke mulut dia. Tuh kan, semua kau masukin ke mulut kau, makanya kau batuk. Hei tuh, bukannya ditonton. Kalau dibiarin sendiri dia nonton nggak bakal nonton. Tuh HP-nya dibanting-banting, terus nggak dihabisin, dilempar-lempar, dibanting-banting. Itulah perangnya Elzio. HP-nya dibalikin, gimana mau nonton kan? Zio. Hei. Batuk dia. Batuk nggak bisa ngeluarin dahak kayak gitu jadi muntah. Bagus. Ih, keluar dahaknya. Keluarin lah kayak gitu. Lendir tidak. Dia keluar lendirnya. Dia ngeluarin nggak bisa, ngeluarin lendirnya nggak bisa. Lihat. Ih. Malah kentut. Zio. Hei. Ditonton HP itu Zio, bukan dilempar-lempar, tapi mau nonton Cocomelon. Kayak mana kamu nih? Hei. Tuh. Zio. Ditonton HP itu Zio. Keluar lagi batuknya Zio. Keluarin lagi lendirnya weh. Ingus pula lagi tuh. Jorok. Hei, jorok lu. Ingusnya. Marah pula. Hei. Apa yang kau banting tuh? Lagi demam nih. Kok demam nggak sih? Dia demam nggak? Cuma batuk pilek aja. Zionya cuma batuk pilek aja, nggak demam. Kau lempar udah presker tuh ke bawah tuh. Dilemparnya. Semua dilempar, semua dimakan, semua dibanting. Tuh pelakunya tuh. Zio. Batuk. Lempar lagi. Dalah. Dah, bye. Bye Zio. Nggak mau dia kan. Ya udahlah.